So akuluakulu, mukakhala anthu andale, musamamunyoze vice president, because mukamamunyoza vice president, kumamuyalutsa, kumampanga confine, kumampanga humiliate pagulu, inuyo maoneka ngati ochenjera. Mukuiwala kuti vice president, constitution ya Malawi, ndi munthu amene tsiku limene president wa dziko zizachitike zina zake za ngozi, azatenge boma ndi vice president. Munthu asazakunamizeni kuti anyone can flout the constitution of Malawi. That is a lie. Palibe amene angabwere kuti Jane Ansah uja asatenge dziko china chake chitachitika. Munthu asazakunamizeni zimenezo. Constitution yathu ija, okay, ndi chautsiru, komano imapanga protect ma rights a vice president kwambiri. The process is clear. Ndeno mukamakhala, muzikumbukira kuti you have no power. Inuyo ndi anthu amene muli kuchipani. Amalawi timapanga elect president ndi vice president. Ena nonsenu mulibe ntchito. Muziona zimene zibwere kutsogoloko. Nthawi zina zake kumakhala ndi moyo wolemekezana, mapasana ulemu. Ndale zokuti mukumuponda pakhosi vice president si ndale zabwino. Ndiye kuti simukufuna kutukula dziko, because anthu amene amatukula dziko amagwira ntchito limodzi. Akavoteredwa paja, anthu aja amagwira ntchito limodzi onse, president, vice president. Wina ali uku kuyang'anira maproject, wina ali uku kuyang'anira maproject, wina ali uku kupanga alleviate amphawi, wina ali uku kumanga manyumba, wina uku kuyang'anira mabridge. Ndimene zimakhalira. Koma zikuchitika papazi, wina ali uku akuba chani? Akuba ndalama, akuba malandi, malo a anthu Amalawi. Wina akuba uku, wina akuba uku. Mapezeka kuti munthu wagulitsa malo, waziguliranso yeyonso malo, akuti iyeyo ndi minister. Nthawi imene mupanga chitukuko ndi nthawi yanji? Ineyo ndisakunamizeni, sindinakuone niko mukupanga chitukuko since kunchosa Chakwera. I haven't seen you mukupanga chitukuko. Mwapanga cha? Wake up, reality check kubwera pompano. Ine ndingokuwuzani, musamanyozane, musamakhale anthu achoti kumangokhalira kutukwanana, kutani. Enafe zandale tibe nazo key, koma titati tilowe ndale, ife titopanga focus on development, kutukula Amalawi anzathu, because we are not the privileged one, we are just the enlightened ones. Nde munthu asazakunamizeni kuti just because ali paka position kuti ndi ka cabinet minister, ndekuti ali ndi dzindalama chani chani. Ndalama zimene zichazi ndi temporary, zidzalandidwa, azabwereranso. Ndalama za munthu omulemekeza ndachina Napoleon Dzombe aja. Those are the people whose money is theirs. Anagwira ntchito thukuta lawo, sanabere anthu, sanabere amphawi. Ena onsewa mukumaona akubera uyu, akubera uyu, akubera uyu, akubera uyu, ndi kukhala kwawo kumene. Ndi imfa yake akufuna kuti azimpondereza vice president. Zimachitika ndi mpakana Chakwera naupha, mpakana Chilima. Even Bingu did not kill, no, did not kill Joyce Banda. It was the other way around. Greedy, greed ya anthu tu padziko lapansi ndi yoopsa kwambiri. If you live moyo umene ndimakhala ine, ndimakhala around greedy people, koma even amongst the greedy muli moral code. Timalemekezana hierarchy, timapereka ulemu ku hierarchy. Hierarchy ikakhala chonchi, wina ali apa, timayipatsa ulemu. Koma zimachitika ku Malawi, you don't respect hierarchy. Tidzitsiru timafuna tizioneka ngati kuti titi ndeta mphamvu kuposa Jane. Kumamunyoza Jane Ansah, Mwamuonekesa ngati kuti mzimayi wosaganiza, koma ndi Dr. Sewalo, former judge, justice, lawyer. Koma ti anthu timene tikumpondereza Jane Ansah, olo sukulu tilibe, proximity yokha yoti tili proximity ndi chani, ndi president, ndetamera mapiko, ndetu kudziona ngati toto nditi anthu noti madolo tikumpondereza mzimayi uja. Sikukhala kwabwino kumeneko. Mukudziwa zokuti APM bwezi pano pakupatsidwa ulemu kwambiri anakakhala kuti APM amampatsa ulemu Jane Ansah, koma munampangira create a cocoon kuti APM azikhala mu cocoon imeneyi, inuyo mudzimpanga control, because madziwa zokuti ukuku kuli munthu woti anapita ku sukulu ena. Munthu wopita ku sukulu kuti ndovuta kumupusitsa, osati masukulu ake awawawa anuwaya, ndunena real educational infrastructure, intellectual infrastructure yokuti imapangani, imasula di anthu anzeru, osati kusula mbava ngati zakutchangozi yayi. Ndikunena sukulu ziya zokuti kumene anapita, kumene amaphunzitsa china Peter Mutharika kuti ndizomvetsa chisoni. Mmadziwa zokuti atata anthu ma former students akapita Mutharika apange azimva zimene zikuchitika ku Malawi, atha kudandaula nayetu. Zomvetsa chisoni kwambiri. Anali munthu choti highly admirable man, koma panopa kamba tigulu tambava tikumamubisa, kumutulutsa mmalawi, kupita naye kuchipatala, kumutulutsa, kumpititsa kucheni kusanjika, kuchoka kusanjika kukambisa ku Page House, kuchoka ku Page House kukambisanso kusanjika, choncho osampititsa kulilongwe, chifukwa kulilongwe kuja kuli chani? Kuli governance, kuli diplomatic corps, kuli the international community. They will seek an audience with him. They know if they expose him to them, they will know kuti uyu is incapable to be president. Ndi zimene zikuchitika tu ku Malawi tu. Ndiye akuluakulu, ndikuziwa, tamakhalani ndi nzeru zoti munthu asamakupusitseni ayi. Si nthawi inoyo yopusitsana. Munandiona ine, ine sindimaopa munthu. My loyalties are to my principles, koma ndimapasa respect anthu amene amandipasa ine respect. People that are loyal to me, I'm loyal to them, koma I will never compromise my principles for the sake of being loyal blindly to people that want to manipulate you or me. Now muzionesesa kuti zimene mukuchita mmoyo mwanu munthu wina sakupangani manipulate. Ndale za ku Malawi ndizopangana manipulate. Anthu nonsenu mukupangidwa manipulate. Tima PR tapa Facebook ati amwene, ukazafika tsiku lokuti moyo wako waupanga check, then you say kuti there is nothing they can say that nobody has never said about me. Muzapanga realize kuti you have crossed the Rubicon. The Rubicon was a river in former Italy during Julius Caesar. When you cross the Rubicon, umakhala, you have come back from battle triumphantly. Yeah. But I never liked Julius Caesar. I never respected him because he couldn't see a plot to kill him under his nose by his own best friends. But I think Jane Ansah can see the plot and she knows how to protect herself. Then who's in him? Be smart in life. Some people will cross the Rubicon over your ass. Anyway, Mikoteni, tikamwe more.